مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد، وهو عبارة عن حوار باللغة الفرنسية مترجم للغة العربية. الدرس 80. في هذا الحوار سأقوم بتصريف مجموعة من الأفعال إلى المستقبل، أي سأركب حوار باستعمال أفعال مصرفة إلى زمن المستقبل، أي لو فيتور. من أراد مشاهدة دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر فليضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو، واضغط على بلاي ليست، وستجد برنامج تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين، وأيضا برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط، وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للأطفال. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. الحوار سيكون بين عمر ورضوان. إذن Omar, qu'est-ce que tu feras l'été prochain? Qu'est-ce que tu feras l'été prochain? Qu'est-ce que tu feras l'été prochain? إذن Omar, qu'est-ce que ماذا tu feras ستفعل l'été prochain في الصيف المقبل. إذن في الصيف المقبل ماذا ستفعل؟ l'été الصيف، prochain المقبل. إذن هنا سنتكلم عن tu feras، وهو الفعل faire مصرف إلى le futur simple. نقول je ferai، tu feras، il fera, nous ferons, vous ferez, ils feront. إذن je ferai سأقوم أو سأفعل، tu feras ستفعل، il fera سيفعل، nous ferons سنفعل، vous ferez ستفعلون، ils feront سيفعلون. ils feront avec S. إذن الجمع. إذن qu'est-ce que tu feras l'été prochain؟ أو يمكن أن نقول qu'est-ce qu'il fera. qu'est-ce qu'il، نضع مكان tu feras il fera l'été prochain. qu'est-ce qu'il fera؟ qu'est-ce qu'il fera أي ماذا سيفعل. qu'est-ce que nous ferons ماذا سنفعل. qu'est-ce que vous ferez ماذا ستفعلون. qu'est-ce qu'ils feront ماذا سيفعلون. إذن هنا نتكلم دائما عن تصريف الفعل ووضعناه في حوار أو في جملة. إذن نضيف أي، أس، أونس، أهزت، أنت. إذن qu'est-ce que tu feras l'été prochain؟ أو يمكن أن أضع أي فعل آخر، أو أن أقوم بتصريف هذا الفعل إلى أي ضمير أردت أنا. إذن je أو tu أو il أو nous أو vous أو il. إذن عمر قال qu'est-ce que tu feras l'été prochain؟ ماذا ستفعل في الصيف المقبل؟ سيجيبه رضوان. إذن رضوان je ne sais pas exactement، لا أعرف بالضبط. إذن لا أعرف بالضبط ما سأفعله في الصيف المقبل. je ne sais pas exactement، je ne sais pas exactement. je partirai، استعملت الفعل partir، je partirai peut-être en Angleterre. je partirai peut-être en Angleterre. إذن رضوان je ne sais pas exactement، je ne sais pas لا أعرف، exactement بالضبط، je partirai سأغادر، أو يمكن نقول قد أغادر، peut-être من الممكن إلى إنجلترا، إلى إنجلترا. يمكن نقول سأغادر، peut-être يمكن نقول من الممكن. إذن من الممكن أن أغادر، أو من الممكن سأغادر إلى إنجلترا. إذن je ne sais pas exactement.
je sais. هنا نتكلم عن الفعل savoir مصرف إلى الحاضر. je sais. je ne sais pas لا أعرفه. exactement بالضبط. إذن je partirai. je partirai نتكلم عن المستقبل. المستقبل البسيط. le futur simple. الفعل partir مصرف إلى الفيتور simple. peut-être من الممكن إلى إنجلترا. إذا سأقوم بتصريف الفعل partir للمستقبل البسيط. إذا je partirai. أتكلم عن الفعل partir. سألونه بالأحمر لكي يظهر لكم. إذا استعملت je partirai peut-être en Angleterre. إذا je partirai. سأغادر. tu partiras. ستغادر. il partira. il partira. سيغادر. nous partirons. nous partirons. partirons. سنغادر. vous partirez. vous partirez. ستغادرون. ils partiront. ils partiront. سيغادرون. لاحظوا أنني أضفت I, AS, A, ONS, EZ, ONT. إذن je partirai, tu partiras, il partira, nous partirons, vous partirez, ils partiront. إذن يمكن أن نضع مثلا tu partiras مكان je partirai. إذن tu partiras peut-être en Angleterre. من الممكن أن تغادر إلى إنجلترا. أو يمكن أن نقول il partira سيغادر. il partira سيغادر. من الممكن أن يغادر إلى إنجلترا. أو nous partirons peut-être en Angleterre. سنغادر نحن من الممكن إلى إنجلترا. أو vous partirez peut-être en Angleterre. أو ils partiront peut-être en Angleterre. إذن هنا je ne sais pas exactement. Je partirai peut-être en Angleterre. إذن je partirai سأغادر. إذن يمكن أن نضع أي فعل آخر مكان هذا الفعل ويمكن تصريفه إلى le futur simple. إذن سأستعمل مثلا الفعل aller. إذن عمر سيجيب. عمر. Oh bon. Oh bon. Et où est-ce que tu iras? Tu iras. Et où est-ce que tu iras? Et où est-ce que tu iras? إذن عمر. عمر. Oh bon. Oh جيد. Bon. جيد. Oh جيد. Et où? Et où? وأين? Est-ce que tu iras? Est-ce que tu iras? Et où وأين? Est-ce que tu iras? سوف تذهب. Et où est-ce que tu iras? Et où est-ce que tu iras? Oh bon. Et où est-ce que tu iras? إذا لاحظوا معي tu iras. Tu iras c'est la conjugaison du verbe être au futur simple. أقول j'irai. j'irai سأذهب. tu iras ستذهب. il ira سيذهب. nous irons. nous irons سنذهب. vous irez ستذهبون. ils iront سيذهبون. إذن j'irai. لاحظوا أنني دائما أضيف أي. إذن j'irai. سأحاول أن أستعمل اللون الأصفر. j'irai. tu iras. il ira. إذن أضفت أي أس أ أو
NS EZ ONT. إذا هنا نتكلم عن الجمع إليغا نضيف S. وطبعا إذا أردت أن أتكلم عن المؤنث فإنني أقول آل، فقط أقول آل مكان إيل آليغ. وفي الجمع أيضا نقول آليغون آليغون. إذا j'irai, tu iras, elle ira, nous irons, vous irez, elles iront. إذا يمكن أن نقول et où est-ce qu'il ira مكان tu iras أضع elle ira أو il ira أو nous irons أو vous irez أو elles iront. ويتعني j'irai سأذهب، tu iras ستذهب، elle ira سيذهب، nous irons سنذهب نحن سنذهب، vous irez أنتم ستذهبون، elles iront هن سيذهبن. هنا إذا قلنا elles iront، وإذا قلنا ils iront هم سيذهبون. إذا رضوان سيجيب رضوان à Londres. J'ai des amis là-bas. Il habite dans la banlieue de Londres. Banlieue de Londres. إذا رضوان à Londres. À Londres في لندن. À Londres في لندن. J'ai des amis là-bas. J'ai des amis là-bas. J'ai لدي des amis أي أصدقاء là-bas هناك. Il habite إنهم يعيشون il habite dans la banlieue de Londres في ضواحي لندن. إذا هنا استعملنا j'ai وهو la conjugaison du verbe avoir au présent أي تصريف الفعل يملك في الحاضر. j'ai tu as et là nous avons vous avez ils ont. واستعملت أيضا il habite أي الفعل habiter مصرف إلى الحاضر. j'habite tu habites il habite nous habitons vous habitez il habite وكلها مصرفة إلى الحاضر. إذا à Londres j'ai des amis là-bas أو tu as des amis là-bas أو il a des amis là-bas. إذا يمكن أن نستعمل تصريف الفعل avoir لأقول لدي أو لديك أو لديه. إذا هنا استعملت avoir وhabiter في الحاضر. الآن سأحاول أن أستعمل مثلا vivre في المستقبل. إذا رضوان يجيب à Londres j'ai des amis là-bas. Là-bas هناك il habite dans la banlieue. banlieue أي ضواحي مدينة مثلا banlieue de la ville أو de Londres أي ضواحي لندن banlieue. Omar tu vivras chez eux هل ستعيش عندهم. إذا tu vivras استعملنا الفعل vivre. إذا tu vivras إذا عمر tu vivras هل ستعيش chez eux عندهم إذا tu vivras chez eux tu vivras ستعيش. ولكن هنا وضعنا علامة الاستفهام point d'interrogation. tu vivras chez eux عندهم. chez moi عندي chez toi عندك chez lui عنده chez eux عندهم. إذا هنا سنتكلم عن tu vivras. إذا هنا سنتكلم عن tu vivras ستعيش إذا الفعل vivre مصرف إلى المستقبل البسيط le futur simple. نقول إذا أردنا أن نقول سأعيش مثلا سأقول je vivrai سأعيش. tu vivras ستعيش. il vivra سيعيش. nous vivrons
سنعيش. Vous vivrez. ستعيشون. Vous vivrez. ستعيشون. Ils vivront. Ils vivront سيعيشون. إذن دائما نحذف ونضيف أي أس ONS EZ ONT. إذا تصريف أفعال المجموعة الأولى والمجموعة الثانية والمجموعة الثالثة يخضع لضوابط بسيطة جدا. في لو فيتور سامبل فهي بسيطة جدا وقد ذكرتها في الدروس السابقة. حاولوا أن تشاهدوا جميع البرامج. إذا tu vivras chez eux. Tu vivras chez eux. أو je vivrai chez eux. إذا يمكن أن نقول je vivrai chez eux. Je vivrai chez eux. هل سأعيش عندهم؟ Je vivrai chez eux. Tu vivras chez eux. هل ستعيش عندهم؟ Il vivra chez eux. Il vivra chez eux. هل سيعيش عندهم؟ إذا وضعنا فقط il vivra. Il vivra. Il vivra chez eux. هل سيعيش عندهم؟ Il vivra chez eux. Nous vivrons chez eux. هل سنعيش عندهم؟ Vous vivrez chez eux. هل ستعيشون عندهم؟ Ils vivront chez eux. هل سيعيشون عندهم؟ إذن يمكن أن نستعمل لا كونجيغيزون لأطرح السؤال أو لأقوم بحوار. إذن رضوان non, je n'habiterai pas chez eux. Je chercherai. وحاولوا أن نستعمل مجموعة من الأفعال المصرفة إلى المستقبل البسيط. Je chercherai سأبحث probablement un appartement à partager avec un ou deux autres. C'est assez courant là-bas. Non, je n'habiterai pas chez eux. Je chercherai probablement un appartement à partager avec un ou deux autres. C'est assez courant là-bas. Redouane, non, là, je n'habiterai pas chez eux. Je n'habiterai pas chez eux. لن أعيش عندهم. Je chercherai سأبحث probablement على الأرجح un appartement عن شقة. Un appartement عن شقة à partager لمشاركتها avec مع un ou deux autres شخص أو اثنين آخرين deux autres deux اثنين autres آخرين. C'est assez courant. C'est assez courant. إنها شائعة جدا là-bas هناك. Non, je n'habiterai pas chez eux. Je chercherai probablement un appartement à partager avec un ou deux autres. C'est assez courant là-bas. إذن non, là, je n'habiterai pas chez eux. Je n'habiterai pas chez eux. إذن لن أعيش عندهم. إذا أضفنا pas. ولكن إذا حذفنا ne pas فإننا نقول j'habiterai. J'habiterai. نحذف n apostrophe pas. J'habiterai. إذن j'habiterai سأسكن أو سأعيش. وأيضا الفعل je chercherai سأبحث في المستقبل. إذن سأقوم بتصريف هذين الفعلين. إذن نقول j'habiterai. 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 نقول j'habiterai. J'habiterai. ولكن تكتبوا j'habiterai أي أسكن أو أعيش. Tu habiteras تسكن أو تعيش. Il habitera يسكن أو يعيش. Nous habiterons nous habiterons نسكن أو نعيش.
vous habiterez, vous habiterez. تسكنون أو تعيشون. Ils avec S. Ils habiteront. يسكنون أو يعيشون. إذن لم أحذف للفعل habiter ولا شيء، تركته في المصدر وأضفت له أي أس ONS EZ ONT. إذن j'habiterai، tu habiteras، il habitera، nous habiterons، vous habiterez، ils habiteront. إذن يمكن أن نقول non، tu n'habiteras pas chez eux. Tu n'habiteras pas chez eux. Non, tu n'habiteras pas chez eux. إذن لا لن تعيش معهم. Non, tu n'habiteras pas chez eux. لا لن تعيش معهم. أو non, il n'habitera pas chez eux. لن يعيش معهم. إذن إذا وضعت il n'habitera pas chez eux فهي صحيحة. إذن يمكن تصريف الأفعال ووضعها في حوار أو في جمل. الآن سأمر إلى الفعل chercher. سأقوم بتصريف الفعل chercher. إذن je chercherai. سأبحث. tu chercheras. ستبحث. il cherchera. سيبحث. nous chercherons. سنبحث. vous chercherez. ستبحثون. ils chercheront. سيبحثون. ils chercheront. سيبحثون. إذن je chercherai. tu chercheras. il cherchera. nous chercherons. vous chercherez. ils chercheront. ils avec S. ils chercheront. أيضا الفعل chercher بقي على حاله، أضفنا له أي أس. tu chercheras ستبحث. il cherchera سيبحث. nous chercherons سنبحث. vous chercherez ستبحثون. ils chercheront سيبحثون. إذن يمكن أيضا أن نقول tu chercheras probablement un appartement. إذن tu chercheras ستبحث. il cherchera سيبحث. إذن يمكن أن نضع أي فعل هنا. إذن tu chercheras probablement ستبحث على الأرجح un appartement على شقة. nous chercherons يمكن أن نضع nous chercherons. nous chercherons probablement un appartement. سنبحث على الأرجح على شقة. vous chercherez probablement un appartement. ستبحثون على الأرجح على شقة. إذن يمكن أن تضع أي pronom أي ضمير nous أو vous أو مكان je لكي تتكلم باللغة الفرنسية. إذن حاولوا أن تتابعوا جميع البرامج فهي مهمة جدا. حاولوا أن تشاهدوا فيديوهات برامج تعليم الفرنسية للمبتدئين والمستوى المتوسط لكي تستفيدوا أكثر. من أراد مشاهدة دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر فليضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو واضغط على بلاي ليست وستجد برنامج تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين وأيضا برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للأطفال. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.